Арылыйар кустук дьэрэкээн курдук оҕур симэ кустуҥ долгучуйан устан кырдал кырдал кыйа кылбар дырымсыйа кырдал кырдал кыйа кылбар дырымсыйа туохтан маннык көрдүҥ чоҕулуччу көрдүҥ саҥа сардаҥалы кыстың кырдал кырдал кыйа кылбар дырымсыйа кырдал кырдал кыйа кылбар дырымсыйа. Кырдал кырдал кыйа кылбар дырым кырдал кырдал кыйа кылбар дырым. Христофор Максимов туһунан мин кыра оҕордохпуттан радиоҕа истэр этим аан бастаан. Оннуттан кэнники улаатан баран чугастык кинеретін ыллыыр киһиттэн Дмитрий Ивановтан истибитим. Ону чахчы даҕаны оруобуна күнү курдук ыллыыр этэ, үчүгэйин ылааспар диэн ырыаны. Онтон наһаа били хайыыр этим дии, астынар этим, онно оннук курдук баҕа санаа киирбитэ бу дэгэрэн ырыатын хайдары таһарыахха наада эбит диэн. Бастакы ырыам буолар ханна көрдүм этэй диэн Леонид Попов тылыгар уонна Алексей Попов мелодиятыгар диэн этэллэр. Ол гынан барыттан ти хороор этэллэр Христофор Максимов мелодията диэн эми этэллэр этэ. Оттон матыыба эмиэ майгынныыр. Онтон кинилэр урут эдэр дьоно бииргэ наар гастроллар гастроллар үһү диэн истибитим. Ол иһин ти баҕар майгыннаһаллара буолуо диэн. Чэ итинник буоллун. Ол онно кырдьык саха ырыата уратытан наһатар. Холобур дэгэрэнэ. Кини наһаа били сытыы баҕайы кылыһаҕынан буолбакка сымнаҕас соҕустук дэгэрэннээн ыллыыр диэн бэйэтигэр баар. Ол онон хайда эрэ саха бэйэтин олоҕун көрдөрөр. Биһиги бэйэбит уратыбыт буолар холобур. Холобур, нууччалар частушкалара баар. Ханна омуктар туора степнойдар эмиэ атын ырыалаахтар. Онтон биһиэнэ хаамай уратыбыт дэгэрэн буолар. Ол туһун нууччаларга шансон диэн баар холобур да французскайдыы дуу. Онтон биһиэнэ ити олох туһунан оннуттан бэйэбит айылҕабыт туһунан техрестопор мастимап наһаа үчүгэйдик дьоҥҥо эһэргэ хаалларан хаалларан кээспит бэлэх гына. Онон билиҥҥээҥи ыллыы ыллыы тойо сылдьаллар. Көрдүм, чоҕулуччу көрдүм, санаабыылаппаттың, сардаҥалы кыстың, кырдал кырдал кыйа, кылбар дырым сыйа, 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 кырдал кырдал кыйа, кылбар дырым сыйа. Үөрэрим диэн бу кини төрөппүт уолаттара бааллар. Трофим, Иннокентий кинилэр сотору-сотору концерт оҥорооччулар, онтон онно кытыннарааччылар. Оннуттан кинилэр ырыатын билигин даҕаны ыллыыллар, эдэр оҕолор.